Prottekta nogo nogo thangwi chwng sai manya. Chwng chini borok suk dukhu, tamo chini osubida tong chwng sai manya. Boni bagwi chwng takhukrok bai interact khainani bagwi, koklam salainani bagwi chwng bazar sobha o khaina nango. Onek borok belai no busy tongo. Borok sob borok to tini free mind ba free sob somoi always free wngwi tongmani borok kwrwi. Kebo chakri khaio, kebo bebsa khaio, kebo dogano samung khaio, kebo hugo samung tango, kebo kheto mai rao. Kintu joto borok no kintu dophano hamjaknai mangsi. Boni bagwi borok time rwi manya. Se uansukha phaidi tini se Rongmala bazaro waisa kok salai nainai chini takhuk song bai. Tamni himala chwng sai mano je Tiprasarok, chini o Tiprasarok bwswk je chwng kwpal hamya, bwswk je birman, o kwpalni kokno chwng tini salaigani nango. Chwng thansa simi hinwi salaio. Thansa, thansa, thansa hwnmani 1967 sonni pore nugwi phaikha thansa. A thansa ekmatro chini bubagra simi se o thansano jebano o thansano narwk tono, tei kebo leader se chwng nukliya thansani. Thansani kok tini simi ya bwle. Ajke theke 40 bochorni age theke bo thansani kok pirjakha. Thansa, thansa wngkha borok. Kintu nini leaders rok hamyani bagwi thansa bai thangkha. Tini bubagra thansa no twi tono, twi dului tono. Abo chwng bujina nangnai. Chwng sai mano bigoto 25 bochor Bamfront. 35 years Bamfront chakha oro. 35 bochor Tripura rajyo je Bamfront sorkarni amalo. Chwng tini, chini generation rok chwng tini sipai sipai sio. Bisramganj je ADC area no koyekta jaga twinai tini Nagar Panchayat khainani bagwi nai DM ni thani borok already sanction mamo mankha. Chwng abo tamni bagwi chwng tini o tini chini o generation phainai chwng abo tei fight khainani nangkha. Abo chwng bujinai kalaio. Chini borok jokhon Bamfront ni amalo, jokhon CPM ni amalo, chini borok je tip soi rinai, soi ri maya, boi pori maya, dorkhasto pori maya, potrika pori maya, a borok no chairman swnamwi nai, Bisramganj hai area o a borok no chairman swnamwi nai, tini Bisramganj no koyekta Tiprasa area no general swnam kalam thangkha. Borokni future planning tongo. Borok sai mano. O chwng tabuk rajniti khainai rok. Wanjwi aphuru a 25 bochor age borok sai mano. Chwng tini rajniti khai phano chini jatni rokha wngnani nangnai salsa. Aphuru borok chinta dhara khainai tini general dai kalani problem khai kalam thangkha. Aphuru danai sabo. Pusko, pusko sabo tong, o puskor bari o, Tiprasa tong ble, Tiprasa no soi rwkhwna ble. Nini Jurpukur o sabo tong, Jurpukur o bo Tiprasa tong ble tabuk bo. Tiprasa no soi rwgwi aro hapkhwna ble channel channel ne. Jemon Harungpara, Somotol Amtoli, jene Somotol Amtoli ne je Bisramganj ne. Borok bo bono aro borok no hapkhwna ble. Tangwi chwng innocent, uneducated, sikhito har kwrwi sini aphuru. Sei bororokno Bamfront ni amolo sei chwng general o thangsinai hinwi soi rwnai rok aborokno. Sini chwng mono tini chwng fight khainai, chwng tini DM no saka, DM sao, moto ang kisa down wngwi tongo hinwi sao DM. Moto ang kisa down wng tongo. Entire Tripura ni Tiprasa majority Bisramganj o bahai khe o jaga o Puskor bari bahai khe general wngman. Bahai khe Jurpukur general wngman.